kui lood on karmid. Spordi- ja olümpiamuuseum küsib nii. Seda, et spordi harrastamiseks mõeldud kohad suletakse keskkonnakaalutlustel lõplikult, ei juhtu just sageli. Aga mõned näited siit-sealt Eestist on teada. Tallinnast võiks tuua 2 sellist näidet. Üks 2015. aastal Pirita kandis ja teine 2018. aastal Nõmme Mustamäe piirkonnas. Mõlemas neist harrastati sama ala ja sulgemise põhjused olid samuti väga sarnased. Mis spordialaga seal tegeleti? Äkki suusatamine? Keskkonnakahjulik. Mingisugune, mis kasutab mootorit või discgolf. Kuidagi mingi plast läheb, kui ära kaotad golfi, siis Või Nõmmel on vaata mets ja siis see mingi loomadele ei sobinud või midagi sellist. Ma olen kuulnud, et golfipallid kaovad ära nagu metsa ja siis Ma arvan discgolf. Seal on nagu golf on kuidagi väiksem või? Kas te olete proovinud discgolfi harrastada ka? Jaa, aga mul ei jõua sinna kohale see kunagi see discgolf. No nii, mõlema selle juhtumi puhul oligi lahenduseks, et nende tegevus koliti ümber mujale. Ja sellel alal on Tallinnaski toimunud suuri võistlusi ja selgitatud isegi Euroopa meistreid. Ja tõepoolest need kohad olid siis kettagolfipargid, sest suure hooga lendavad kettad kipuvad sandistama noori puid. Pirita Jõeoru maastiku kaitsealal oli hävinenud metsa alustaimestik ja rikutud paljude puude koor. Nõmmel oli lisaks pinnase massilisele tallamisele ja taimede vigastamisele probleemiks ka kohalike elanike privaatsuse kadumine. Tubli!